Ih hnoi a'hneiv laengz zingh camv duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi naaiv yie gorngv diuh gouv oc. Beiv duqv mbuo mienh muoz se haiz jiex naaiv diuh gouv faengv haic oc. Haaix dauh mienh muoz haih jiex duqv muangx lorh mienh muoz muangx, haih jiex duqv muangx lorh mienh muoz patv jiex oc. A'hneiv hoc naaiv yie gorngv yiem naaiv mingh. Fih ndaangc loz-hnoi coqv hoqc koi tin liepc deic wuov, hungh diex ceix cuotv dauh juv. Dauh hungh diex ninh gorngv mbuox dauh juv, Meih mbaeqv daaih zuqc zueiz naaiv gaengh hlen, gaengh ndaangc, maaih mienh bieqc biauv, maaih mienh cuotv biauv, lorz meih zuqc njungx. Mbaeqv yie bun meih ziangh 20 hnyangx. Dauh juv haiz hungh diex ninh gorngv hnangv nor, Yov, yie mbaeqv zuqc zoux naaiv norm gong, longc naaiv norm kouv, zueiz naaiv mbaapv naaiv, maaih mienh bieqc, maaih mienh cuotv, yie zuqc njungx, longc naaic kouv. Mbaeqv hungh diex bun yie ziangh huotv 20 hnyangx mingh. Nyungc mbaeqv ninh tov hungh diex, Nyungc, yie tov hungh diex meih, yie ziangh 10 hnyangx hnangv. Maaih 10 hnyangx mbaeqv yie bun wuov ndau yaangh mienh nyei ziangh. Yie ziangh 10 hnyangx gaux hei aqv. Dauh hungh diex ninh haiz dauh juv gorngv hnangv nor, ei, ninh samv samx daaih, haiz gorngv gorngv yaac haiz maaih yangv nyei. Liuz nyei se, hnangv nor yaac se zuqc duqv nyei maah. Liuz wuov aengx taux da'nyeic hnoi, dauh hungh diex ninh aengx zeix cuotv dauh wuov mbing. Dauh hungh diex ninh gorngv mbuox dauh mbing hnangv naaiv nor, Meih mbaeqv ndoh meih nyei za'eix, juc meih ziangh duqv ndongc naaic nor ndin, ndoh meih nyei za'eix oc. Hnoi-hnoi muonz-muonz meih zuqc zoux bun mienh jatv, zoux bun mienh njien-youh, nduov mienh jatv nduov mienh njien-youh. Hnangv naaic nor, mbaeqv yie liepc bun meih ziangh 20 hnyangx. Ei, dauh mbing ninh haiz dauh hungh diex ninh gorngv hnangv nor, liuz ninh jutv jiex ninh mba'dauh liuz hnamv hnamv mbuo, ei, zoux bun mienh jatv, zoux bun mienh njien-youh, zoux fu'jueiv sic hnangv nor, mbaeqv hoic mienh, aapv mienh ziangh 20 hnyangx mingh. Liuz ninh gorngv mbuox hungh diex hnangv naaiv nor, Ei, hungh diex aah, yie ziangh 10 hnyangx duqv aqv. Yie ziangh 10 hnyangx haiz gaux hei aqv lorqc. Maaih wuov 10 hnyangx, yie liouh bun ndau wuov yaangh mienh nyei ziangh. Yie ziangh mbuoqc naaiv 10 hnyangx duqv oc. Hungh diex tov hungh diex bun yie ziangh 10 hnyangx duqv. Dauh hungh diex ninh haiz dauh mbing ninh tov hnangv nor, haiz tov duqv maaih noiv nyei. Ninh se tangx la'liv bun ninh oix ziangh 10 hnyangx se la'liv bun ninh ziangh 10 hnyangx duqv maah. Liuz dongh naaic daaih, dauh mbing ninh tov duqv ziangh 10 hnyangx, ninh liouh 10 hnyangx bun ndau wuov yaangh mienh. Mv gorngv wuov mienh fai janx oc, dunx mbuo gorngv naaiv yaangh mienh naaiv oc, ziangh naaiv seix zaangc. Liuz taux wuov da'faam hnoi, dauh hungh diex ninh aengx ceix cuotv dauh wuov yaangh ngongh, yaangh ngongh oc, yaangh ngongh naaic. Liuz dauh hungh diex gorngv mbuox dauh yaangh ngongh, Meih mbaeqv ziangh zuqc naaiv yaangh ngongh, hnoi-hnoi muonz-muonz naaiv meih zuqc cuotv wuov mbouc, cuotv wuov lingh, cuotv wuov zorng, gan mienh laih lingh, gan mienh mborqv lingh, baaih lingh. Liuz meih zuqc njiec cuotv meih nyei dorn daaih, meih zuqc zeix cuotv nyorx bun meih nyei dorn hopv. Liuz meih nyei nyorx aengx zuqc bun wuov ndau yaangh mienh hopv. Mbaeqc hnangv naaic nor, nyungc yie laengz bun meih ziangh 60 hnyangx. Dauh yaangh ngongh haiz dauh hungh diex gorngv hnangv nor, nzauh nzauh mbuo ziangh duqv ndongc naaic kouv, gan mienh faaux zorng laih lingh, gan mienh faaux mboc mborqv lingh, njiec lingh, baaih lingh. Liuz aengx zuqc maaih nyorx daaih bun dorn hopv, maaih nyorx daaih bun mienh hopv. Hnangv nor ndongc naaic nor kouv, mbaeqc hoic yie ziangh huotv 60 hnyangx mingh. Hnangv nor nyungc daaih ziangh mv duqv nor, mbaeqc liuz ninh tov dauh hungh diex, Ei, hungh diex, yie tov meih bun yie ziangh 20 hnyangx duqv. Wuov maaih 40 hnyangx, yie liouh bun ndau wuov yaangh mienh ninh nongc bun ninh ziangh. Dauh hungh diex daaih zuqc muangx wuov feix ndaangc hingv wuov mbing tov, juv tov, ninh zuqc bun aqv. Naaiv yangh ngongh tov ninh daaih zuqc bun hnangv nor. Liuz taux wuov da'feix hnoi, dauh hungh diex ninh aengx ceix cuotv daaih ndau wuov yangh mienh, yangh mienh, dongh mbuo naaiv mienh fai janx yaac hnangv wuov, da'faanh ziangh naaiv seix gen naaiv, seix zaangc naaiv oc. Ninh ceix cuotv dauh mbuo naaiv yangh mienh daaih. Liuz ninh gorngv mbuox naaiv yangh mienh, Hei, meih mbaeqc, yie ceix cuotv ga'nqaang naaiv, yie bun meih maaih nyanc, maaih hopv, yie bun meih duqv nziaauc, yie bun meih duqv bueix njormh, yie bun meih duqv corngv auv corngv nqox, bun meih dorng jaa, mbaeqc hnangv nor nor, ziangh duqv ndongc naaiv njien-youh nyungc, yie bun meih ziangh 20 hnyangx. Liuz dauh mienh ninh muangx haiz hungh diex ninh gorngv hnangv nor, liuz ninh muangx nzauh baengc jiez sin daaih, Haa? Duqv nduqc 20 hnyangx hnangv? Hnangv liuz aeqv, dauh yangh mienh ninh tov naaic dauh hungh diex, Nyungc hnangv nor nor oc, hungh diex aah! Yie laengz ziangh 20 hnyangx yie ganh nyei dongh wuov hungh diex bun yie wuov. Liuz yie aengx tov ziangh 40 hnyangx ndau wuov yangh ngongh ninh bun yie. Yie aengx tov ziangh 10 hnyangx ndau wuov mbing ninh bun yie. Liuz yie aengx tov ziangh 10 hnyangx ndau juv wuov ninh bun yie. Hnangv naaic mbaeqc yie ziangh 80 hnyangx. Hungh diex bun yie tov yie ziangh hnangv nor oc. Meih bun yie tov ziangh, yie ziangh hnangv nor oc. Liuz hungh diex haiz dauh yangh mienh gorngv hnangv nor, Ei, feix ndaangc wuov deix tov ninh yaac baav lienh laengz bun nzengc aqv. Wuov deix yaac nqemh mv ziangh, se louv liv ninh bun naaiv deix, naaiv dauh yangh mienh ninh ziangh hnangv nor. Nyungc mbaeqc hnangv nor ninh bun yangh mienh ziangh 80 hnyangx. Laeh dongh naaic daaih mbuo naaiv yangh mienh oc, dunv mbuo mienh fai janx yaac hnangv wuov, dongh naaic daaih mbuo mienh ziangh duqv 80 hnyangx, maaih 20 hnyangx wuov yiem gorn aqv. Mbuo mienh duqv nyanc, duqv hopv, duqv nziaauc, duqv corngv auv corngv nqox, duqv siouc wuov ndau wuov njien-youh nyei sic oc. Liuz taux wuov jiex liuz 20 hnyangx liuz aeqv, ndortv bieqc wuov 40 hnyangx ka'nqaang oc, dongh wuov yiem wuov 20 hnyangx taux 60 hnyangx norm ziangh hoc naaic, mbuo yangh mienh mbaeqc zuqc kouv aqv nor hitv hoc aqv. Feix ndaangc hoc aqv, mbuo duqv njien-youh. Taux naaiv 40 hnyangx ka'nqaang naaiv mbaeqc mbuo yangh mienh naaiv zuqc kouv hnangv ndau wuov yangh ngongh nor. Mbuo mv gorngv wuov lungh duih mbiungc fai lungh horngc oc, mbuo zuqc faaux zorng, faaux mbouc, njiec lingh, zoux nyanc zoux hopv, njungx mbi dorn juiv hnangv nor. Dongh naaic deix ziangh hoc aeqv, mbuo zuqc hnangv nor. Liuz taux wuov liuz 60 hnyangx, yaac ndortv bieqc wuov 10 hnyangx, 70 hnyangx oc. Naaic 70 hnyangx naaic, mbuo aengx ziangh zuqc wuov mbing nyei hnyangx naaic. 10 hnyangx, ziangh zuqc 10 hnyangx ka'nqaang naaic, wuov ndortv zuqc wuov 70 hnyangx oc. Mbuo yangh mienh naaiv mbuo mingh mv duqv haaix oc, mbuo zuqc zueiz wuov fai mingh fai guqc aqv, mbuo mingh dong saau si saau, mbuo zoux nduov zoux henh, zoux bun kungx-waac jatv fai bun mienh jatv, gorngv gouv gorngv wuonh gorngv uv bun kungx-waac ninh jatv, gorngv bun mienh jatv, hnangv ndau wuov mbing nor, mbuo ziangh zuqc naaic 10 hnyangx ka'nqaang naaic mbing nyei hnyangx, yiem zuqc wuov 70 hnyangx naaiv oc. Liuz naaic 70 hnyangx mbuo ndortv zuqc wuov 80 hnyangx, mbuo ziangh zuqc wuov juv nyei hnyangx naaiv, mbuo gux mingh mv duqv haaix ndau, lungh muonz se bueix njormh, loz-hnoi jiez sin daaih, mbuo zuqc mbaapv wuov ga'hlen. Maaih mienh faaux njiec mbuo yaac gorngv waac fai mbuo yaac maaih fu'jueiv la'haaix deix nduov mbuo, mbuo yaac hemx fai mbuo yaac ziouc ninh douh henh fai maaih mienh bieqc bieqc cuotv cuotv mbuo yaac jiex mv duqv m'zing lorz mbuo yaac hemx la'haaix deix naaic. Mbuo yangh mienh ziangh 80 hnyangx hnangv naaiv nor. Naaiv diuh gouv naaiv yie zuqc yangh naaiv wuov feix ndaangc hingv wuov jaax-zei ninh mbuo ceix cuotv daaih liuz, mv gaengh haiz haaix dauh wuov nor gorngv jiex, ih hnoi yie gorngv hnangv nor. Diuh gouv ninh se dorngx hnangv nor oc. Fai duqv se ninh se zien fai mv zien lorqc, hnangv baac naaiv gouv janv hnangv lorqc. Mienh muoz muangx duqv lorz mienh muoz muangx, muangx duqv lorz mienh muoz mv daan siuc, patv guangc jiex oc. Laengz zingh camv.